Shalom, Malawi, shalom. Yeah, welcome back to the YouTube channel, Malawi and Cameras. Guys, shalom. Likoma Island. Yes, that's Migizigano Soban. Iba for sale. Anyway, guys, poyambirira natulutsa video. Imene timagamba nkhani kuzandi Likoma Island. Koma sitinafuna tilowe kwambiri mzina ndi zina. Timangofuata tiperekezo khazo zimene zili ndi maumboni komanso zokhazo zimene zafufuzidwa. Ndi choyambirira tinakuwuzani kale kuti zoti onse angati amboma anafusidwa nkhani ikuza ndi Likoma Island kuti kugulitsidwa kapena ayi. Minister of Tourism Vera Kantukule comment yake inaliona kuti ayi, Likoma Island sikugulitsidwa ndipo ndi ya Malawi, cannot be sold. Komano Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda anati ya nkhaniyo akutani akuidziwa. Right, ndino nkhani zonse zijazo pano pasopanza fika pa conclusion kuti nkhani ije ndionadi Likoma Island ikugulitsidwa. Likoma Island ikugulitsidwa kwa anthu ena ake ma investors amene amachita kuti Augustus ochokera ku Germany ndi amene akufuna kuti agule malowa apangirepo casino. Is type of gambling kanga tizajuka chonchi kwanizo makhati zapangidwa surrounded ndi ma resort ama ma hotel chantani kama nanu wakewa afuna ayike kumene kuku ngati maloso okhala ngati opanga track tourism. Yeah, ndote anthu azichoka uko bwera mlowa mmene mumu ndithu ndikupanga za tourism. Amene uzaona bwino. Yeah, tsunzira anu ake feza tikanika kumana ena ake arane akwanitsa kuti apangeko zinthu zipanga attract tourism. Although kuti anthu sankabweraso paja tikudziwa kale alendo ankabwera kulikoma pachichana mwaso. Yeah, ndiye pano pazasimikizika kuti basi asayinirana koma remember kwanzoti ati agulitsa kwa 99 years. That's a near century. Century mene. Zaka 99 ati agulitsa kwa zaka 99 kenako adzabwezeretsanso kwa abatsa Malawi. Likomalo zaka 99. Guys, everyone by that time will be dead. I has a karamwali and hemene. I has a karamwali. I mean, do one karamano, but no, somebody going to video. Zaka 99. That's nearly 100 years. Sunzurga anaga ma azalondoloze ndana ukuthi nkhani yanza ilondoloze sindukuzoti ndi ndani. Yes, nde nkhani ndimene boma labaleka decision imeneyo kuti basi angogulitsa azitibwezeraso after zaka 99. Guys, over to you. Malawian Cameras, subscribe, like, share, and comment. By the way, information I am below na kubatsana. Information is legit, and information is they are legit. Komano if it's good to maname. Nde would anyway, thank you so much, guys. Malawian Cameras.